Nyabeta. Genderera inwe koyoria. Ndararore abagaka bande maate abwo, nyigwe ng'a ing'ana ki babwate gochia naende ntwabwatana na ebe na ebarasa ya omogambi, ende nyigwe ng'a mang'ana ki agokwanwa. Naki abagaka bonsi bagakoba buna omogaka oyo, advice yoka ang'eire iga, eyio engisaine. Naende tata nang'a advice tiga bori, iga goika mbere iga iga omogaka oyo ndoche ndoche toigwanane nere. Nonya na ase esegi eye ya kemoto egendererete, oyo nabo aranyegerie bori, iga bono nari ntasuka. Chitengo. Bwakire? Bwakire. Eh. Tebanga. Naki kwagokire? Nagokire. Eh. Biyande. Ntongera chianga chiri yaani. Ngiki yao naende. Mogondo maata samatoke. Ngiki yao. Ngatebia iso, Ataimogetie gotakanda agasambera ang'e namatoke, ritoke riria akarisamba mpaka rikayia. Tari kobeka gochia orobago na royia, ribaga agosamba ritoke riare gocha gotokonya mambia na ritokonya nonya na omotoriro. Omong'ina oyo gaki nki nagokorera? Ondoke inche omong'ina, kemonto ondoke omong'ina inche. Pole mama. Ng'ai ria Isiraeli okondoka omong'ina? Mama pole, omanyete ame kwang'uchananiri mpaka enkwano yamborire. Mama bono gaki, inki bono rero ogonchachera igo? Togokwana okwani. Nomanyete buna omwana one are ko gakoboka agoteba ng'a kemonto, gakorara iga agoteba ng'a mama gogosaba gwasaberani kemonto gose nache seito iga iga. Nkabuga ng'a naye okonywa mogocha aa, oche kobiora egesaku eke. Kumbe naye kware gocha koumamia egesaku kiane? Mama inki bono ogokwanera? Inki ogokwanera igo? Naki Inche nki ntakwane? Eh? Bono mama gaki inche ntwetaine naye, nanya gokogosera eh? Bono aye ogotebi ng'ai korusitie amang'ana ayio mama ogokwana, onya gotebiwa ebinto bire na abanto kwabua ng'a nebike bie ekeene. Inche tari banto bagontebia, omwana one bweka nabori ng'a naki, tata sagini eh. Ng'ai bono kwaira kemonto rende nonya ndiria amatanga timorochi. Nario achaka gontuborera korwa igoro gotirimboka gocha gocha arigete elist gocha gocha buna omogoserete gocha gocha baka baka nse pi. Ngastuka nkaboria ng'a nkemonto oria imanyete nanchete, kemonto enchera nagwanchete jamani. Mama nainche ningwanchete. Kemonto one aye nare goteba kemonto one risase riane, lakini ere gwakorera omwana one tinkweba. Naende tindochi ng'a Mama bono ninyebe. nobwate ekemanene, no- nobwate ekemanene ng'a nakorete amang'ana aya Sagini one yonsi. takong'aina, sagini one takong'aina, egento gioka mwane iga iga abana bane batang'aine, naende ng'angete, na oborimo. Enchera nkineti abana baria, egento gioka nabasometi, mbuya bantebie ekeene kobua mbang'aine. Ntokomenya na borimo inche nyomba. Tokomorangeria iga atebe nki namokorerete mama, ribaga oki- oko- oko gogontuorera. Kwani sagini oyio okobugete ng'a ng'ai are, gose noare? Gose omogaka akobire agende egasi. Eh? Omogaka ochire egasi? Omogaka tari kogenda egasi eh. Ase igo rende mbuya. Bono Eh. koranga gaki mama nacha, Gwa! ogocha. Ayayayayayay! Aye buna togocha, oche gokora ki? Nki ogocha gokora bwana igaa naende? Nki kiao nki kiao getigarete igaa? Nki kiao gia getigarete igaa? Nchanga kwaretete ogateba ng'a bono aye mokamomura obegete chianga iga iga ngosokeria nkoe? Gose kware gocha buna edate? Kwana gocha igaa buna omokungu oyo onywometwe gocha igaa ndatebe ng'a oyo omogasa agima, gose kware kona gocha kware kona gocha etome etome etome. Eh, mokungu ki otagete nere anywe amo, ochete akarara nonye na ewiki ntebe ng'a nkwaboka korwa iga mwane na ewiki. Tangu lini? Omonto gwacha igaa kwaragera gwatitora gwansiberia ebinto, eh, gwanchiera roche, gwankenyera chiombe chinsiaga rori naigwe buya bono. Ng'a mokamomura, esabu! Mama, bono gaki sang'ina ere ngotoka riga ngocha nonya na ewiki neba nogotinyia omonto okonya gotara. Togocha orare nonya okorara gokorara mwane inche nabwate problem. Obotuko omotuko ogati igoro y'enchumba, omanyete ntamokoba ase inche nyuete botuko. Yaya, aye baba omwana one, irania ebirengererio inse, nomaete ng'a yaani omomura tagera tu orengereria bagochia konyora nonye na echiarisa, omotwe obwati, onyore chiarisa okwe. Oroche ng'ai oratige abaibori baba bwanchete iga? Gosiboria ominto buna mwanchaine mama omino mwanchaine eh, irania ebirengererio inse baba eh. Nyasaye namanyete naende chibahati chigoika chigoika chigoke chioka iga buya iga, naende onyore omomura omuya akoire. Na ekero tari onsi mbogokoira, tiga gwechanda, tiga gwechanda onyore oborwaire bogoite bosa igo eh, tiga korera ekinyia amariga baba eh, inche nagokanirie iga eh. Tigogoitera omomura. Nyasae nabwate emeroberi ya kera ring'ana, buna nagotebirie iga abanyancha amo, tiga korera. Menta eki gekondoma nkeria ng'a nti, mpaka abasani bane nimbatebetie. Bono bakonyora kana ki bakondengereria bono. Abasani mbari gokorengereria kende, ekogera kera egento nkebwate chingaki chiaye. Tobase gwechanda moono. Morete, ntameani tindorekana nonya ense. Tori gotama gochia ande onsi igo ogokira iga, ogokira iga. Bono buna inche, nagotebi riria naende kare, nonya inche nabo onde na ebirengererio ebi iga iiga, igoro ya nyabete oyo nere osirete, oroche omwana nasometie agosira iga bono, narigirie, yaani narigirie ogoeta goeta, ng'inche kogenda iga ang'uba. Bono inche nainchera bono nachandegete iga. Gose nonya nare gotiga akwo, nimanyete nti nambete mpaka kweng'enta buna amang'ana onsi pi arwerete. Yaya tobase kweng'enta okweng'enta keria na ekerecha ekebe naende ekerecha keria nkeri roreri rwaito, ekerecha gia okweng'enta na ekerecha ekebe. Nomanyete omonto okweng'enta oyio na omonto bono obwate ekerecha ime yaye, aye bono buna ore omuya iga otabwati kerecha eki gia okweng'enta naende roreri oru rwaito rotabwati kerecha gia okweng'enta. Noa asamberete ritoke eri rigisete, mpaka riaria amato agosomoria bono, naro iga arigisete. Inche buna naboka nagenda iga nachia koyarata, naratire igo narosire. Ritoke ndiri bono rikong'ete bono? Riri rikong'u eri rieta orionchokana amato iga eri rigisete. Gose torache torie, naende nabo nabogete togende toritwe, torire anchi rero. Noare nyomba? Aye osokire. Bono iga. Bono iga asokire iga tu, nere twagakwanire nere nyomba, ontebirie tiga arasoka ake igo. Ng'ai gose agenda? Ng'aki bono nkomonyora? Ere nakamanyete gose ritoke riria ndigi ndigiete. Oria asambete agatiga obochafu bokonya koyia, akagenda. Rirorio toramoakere esimi. Wah eh eh, ritoke tari rirorio nkomoakera esimi, iga agocha, chinsa arache, eye nere atare ararigie ng'aki, ase nasamberete egoto, nagaya gose nabe eh. Ritoke riria rirorio konya riakong'ire nabo nariganeti toriranchi rero bori, tobeke chinyanya buya iga totumbe omosori. Nonya na okona nabo nare korionia inche inche iga tonyore omotoriro, toragere nyomba aa eh. Eh eh, bono tari mang'ana, tiga ndaramoganye ache. Bono gento kende ngokoboria, nobwate chinsa ribaga iga orang'arorerie chinka echi ake iga? Nachete gotema igoro, obokungu nkanyora rikorominyo riria ring'ana iga, inche omanyete nigo obwate amakorominyo sana. Ah, amakorominyo aro. Omwana oyo, omanyete bono gweteire obwana, otebe rikorominyo. Omanyete rikorominyo ndibwati mwana ndibwati borere, lakini igo rikorominyo yaya. Ah. Rirorio naende korwa eside eria ya maate iga ekero narure nacheti chianga konyora nabekire ebeseni iga ng'ende roche nsabusa sabusi bwango iga, rirorio ekero narure roche nonye kwenda ng'aburie nke iga tobeke rende irongo. Oo, egento ogokora neke, minyoka bono baka roche ochisabusie, chitageka.